Марк бәян иткән һөйөнөслө хәбәр. Беренсе бүлек. Алла улы Гайса Мәсих хакындагы һөйөнөсле хәбәрнең башы. Ишагыя пәйгамбәр китабында язылганса: Мин һинең алдыңдан хәбәрсемде ебәрәм. Ул һиңә юл әдерләр. Сүлдә тавыш яңгырай. Раббыга юл әдерләгез. Уга хукмактарды турайтыгыз. Сүллеккә сумдырусы Яхья килгәс, был һүҙҙәр бойомға ашты. Ул кешеләрҙе гөнаһтары кисерелһен өсөн тәүбә итеп һыуға сумдырылырға өндәп йөрөгән. Бөтә Яһүдия халҡы һәм Иерусалимда йәшәүселәр уға килде. Һәм гөнаһтарын танып, уның тарафынан Иордан йылғаһына сумдырылды. Яхья дөйә йөннән туҡылған кейем кейеп, биленә тиренән ҡайыш быуҙы. Сиңерткә һәм солоҡ балы менән туҡланды. Вәғәзендә ул былай тине: Минән һуң ҡөҙрәтлерәк берәү килә. Мин эйелеп уның аяҡ кейеменең ҡайышын сисергәлә лайыҡлы түгелмен. Мин һеҙҙе һыуға сумдырҙым, ә ул һеҙҙе изге рухҡа сумдырыр. Шул көндәрҙә Галилея өлкәһендәге Назара ҡалаһынан Гайса килде һәм Иордан йылғаһында Яхья тарафынан һыуға сумдырылды. Һыуҙан сығыу менән Гайса күктәрҙең асылып китеүен һәм үҙенең өҫтөнә күгәрсен рәүешендә Алла рухының төшкәнен күрҙе. Күктән: Һин минең ҡәҙерле улым, һин минең ҡыуанысым тигән тауыш ишетелде. Рух шунда уҡ Гайсаны сүлгә алып китте. Ул сүлдә 40 көн булды һәм шул ваҡыт эсендә Иблис тарафынан һынау үтте. Ул ҡырағай йәнлектәр араһында йәшәне һәм фәрештәләр уға хеҙмәт итте. Яхья ҡулға алынғандан һуң, Гайса Алланың һөйөнөслө хәбәрен вәғәзләп Галилеяға килде. Ваҡыт етте. Алла батшалығы яҡынлашты. Тәүбәгә килегеҙ һәм һөйөнөслө хәбәргә ышанығыҙ, тине ул. Галилея күле буйынан үтеп барышлай, Гайса балыҡ тоторға ау һалып йөрөгән 2 балыҡсыны, Симон менән уның ҡустыһы Андрейҙе күрҙе. Миңә эйәрегеҙ. Мин һеҙҙе кеше аулаусылар итермен, тине Гайса уларға. Тегеләр шунда уҡ ауҙарын ташлап уға эйәрҙе. Гайса бер аҙ барғас, Зебедейҙың улдары Яҡупты һәм уның ҡустыһы Яхьяны күрҙе. Улар кәмәлә ауҙарын ямайҙар ине. Шунда уҡ уларҙы янына саҡырып алды. Улар иһә аталары Зебедейҙе ялсылары менән бергә кәмәлә ҡалдырып, Гайса артынан киттеләр. Улар Капернаумға килде. Гайса шәмбе көнө тыуғас та ғибәҙәтханаға инеп, йыйылған халыҡты өйрәтә башланы. Уның өйрәтеүҙәренә барыһы ла хайран ҡалды. Сөнки ул уларҙы ҡанун белгестәренсә түгел, ә хакимлыҡҡа эйә булған кеше кеүек өйрәтте. Тап шул ваҡыт ғибәҙәтханаға шаҡшы рухы йәләшкән берәү килеп инде. Ул: Назаралы Гайса, һиңә беҙҙән нимә кәрәк? Беҙҙе һәләк итергә килдеңме? Һинең кем икәнлегеңде беләм. Һин Алланың изгеһе, тип ҡысҡырҙы. Гайса рухты: Шым, тип тыйҙы. был кешенең эсенән сыҡ. Шаҡшы рух әлеге әҙәмде дер һелкетеп, көслө тауыш менән ҡысҡырып эсенән сығып китте. Һәммәһе лә хайран ҡалды. Бер-береһенән: Нимә булды был? тип һораша башланылар. Ниндәйҙер өр-яңы тәғлимәт. Уның шаҡшы рухтарға ла бойороҡ бирерлек хакимлығы бар, ә тегеләре уға буйһона. Гайса хаҡындағы хәбәр шунда уҡ Галилеяның тирә-яғындағы ерҙәргә таралды. Ғибәҙәтхананан сыҡҡас та Гайса Яҡуп һәм Яхья менән бергә Симон менән Андрейҙың өйөнә китте. Симондың ҡәйнәһе тотош тәне ҡыҙып, ауырып ята ине. Был хаҡта шунда уҡ Гайсаға әйттеләр. Гайса ауырыу ҡатын янына килде лә, ҡулынан тотоп торғоҙҙо. Ҡатындың этән яныуы тулыһынса бөттө. Ул тороп уларға табын әҙерләй башланы. Ә кис етеп ҡояш байығас,
Гайса янына бөтә авыруларҙы, ен ияләшкән кешеләрҙе килтерҙеләр. Бөтөн ҡала халҡы уның ишек алдына йыйылды. Гайса күптәрҙе төрлө сирҙәрҙән һауыҡтырҙы, күп ендәрҙе ҡыуып сығарҙы. Әммә ендәргә һөйләргә рөхсәт итмәне. Сөнки улар Гайсаның кем икәнен белә ине. Иртәгеһен Гайса яҡтырған сыуыҡ тороп ҡаланан сығып китте лә, аулаҡ урынға барып доға ҡылды. Симон иптәштәре менән уның артынан ашыҡты. Килеп тапҡандан һуң, Бөтөн кеше һине эҙләй. тинеләр. Башҡа урындарға, яҡындағы бүтән ауылдарға барайыҡ. Миңә унда ла һөйөнөслө хәбәрҙе вәғәзләргә кәрәк. Мин шуның өсөн килдем дә инде. Тине Гайса. Ул бөтә Галилея буйынса ғибәҙәтханаларҙа вәғәзләп, ендәрҙе ҡыуып йөрөнө. Бер көндө махау сирле кеше Гайса янына килеп, уның алдына тубыҡланды ла, Әгәр теләһәң, мине таҙарта алыр инең. тип ялбарҙы. Гайса уны йәлләп, ҡулын һуҙып уға ҡағылды ла, Эйе, теләйем. Таҙарын. тине. Сирленең махауы шунда уҡ бөттө. Ул таҙарынды. Гайса уны шунда уҡ янынан оҙатып, Ҡара уны. Бер кемгә лә бер нәмә лә һөйләмә. тип киҫәтте. Руханиға барып күрен дә, һауығыуың өсөн Муса ҡанунында талап ителгән ҡорбанды килтер. Был кешеләргә һауығыуыңды раҫлау билдәһе булһын. Әммә ул бынан китеү менән булған хәл тураһында бөтә ерҙә һөйләп йөрөй башланы. Шунлыҡтан Гайса инде ҡалаларға асыҡтан-асыҡ инә алманы. Ул ҡалаларҙан ситтә, аулаҡ урындарҙа булды. Әммә унда ла янына һәр тарафтан ағылдылар.